Kann man hin? Na. Egal. Das werde ich irgendwann ein Keer kréien. Ausgang. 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 Gemein. Oh, kënnt wierklech. Ech rechnen ni, déi komme wierklech. Déi Spannen, wann s de zu deene sees, Dackam, déi komme wierklech. Genau so ass et mat mat der Lava geschitt virdrun. Ass dat da iwwerhaupt Ausgang? Nee, hei ass Ausgang. So, mir hunn nach awer alles ofgefarmt, oder? Also ofgebaut, oder? Nee, hu mer net. Ech wëll e puer Saachen nämlech mathuelen, ier mer elo erëm an d'Haus ginn. Genuch Steng misste mer och hunn. Fir de Wee ze maache fir bei eis Minn. Dee muss mer wierklech maachen. An dann nach beliichten. So. Mir hu lo näischt iwwersinn, oder? Nee. Okay. Hei ass vill Kuel. Kuel hu mer, Kuel fanne mer fir ze frecken. Deet mer leed, wann et net ëmmer grad mega spannend ass. Ech kucken dat iergendwéi mat Musek ze hannerleeën. Ah, schon erëm Honger. So. Dann, wann wir nächste Kéier hei erofkommen, brauchen wir vielleicht e bësse méi Iessen. Also muss man e bësse méi mathuelen. So. Ausgang, ah ja, Ausgang. Ja, wou war ech stoe bliwwen? Deet mer leed, wann dat net ëmmer mega spannend ass, awer jo, Minecraft huet huet eebe sou Phase wéi ech schonn eng Kéier erkläert hat, wou net extrem spannend ass. Kënnt och beim Gronkh vir, kënnt och bei de anere vir. Bon, voll, obwuel de Gronkh nach zimmlech vill schwätzt iwwert Gott an d'Welt. So. Äh, gehen wir op als éischt. Oh, Gold schmëlzt mal, also muss man dat ënne maachen. Ech maachen do eng Këscht hin. Äh, d'Eise muss man och schmëlzen. Dat lassen ech hei, dat lassen ech hei. An dat hëlle mer mat erof. Dann dat hei loosse mer hei. Loosse mer hei, loosse mer hei. Okay. De Rescht hëlle mer mat erof. Nee, mir ginn als éischt nach Hei man ech alt Steng dran. Ja, okay. Ja, Kies, dee kann man eng Kéier iergendwou lass ginn. Äh. Da ass schon eng Këscht. So. An déi Këscht, déi plazéiere mer Do. Nee, dat gesäit blöd aus. Dann plazéiere mer d'Këscht eben do. Firwat sinn ech net direkt drop komm? Sou. Hei misst fäerdeg sinn. Schmëlze mer nach déi 6 do. Dat geet ratzfatz. Da machen wir eis nach eng Këscht. Äh Déi mer dann heihinner setzen. An do machen wir dann Kuel dran. Obwohl. Da machen wir dat dran. Ech weess net, nee, do maache mer de Kies dra, besser gesot. An de Buedem, Bulli. Obwuel dat do kee Bulli ass. Gesäit dat gutt aus. Ähm. Ja, dach. Da machen wir Gerümpels. Machen wir mal. Ähm, Gestenks. Kann een och elo Gestenks? Nee, dat mir sinn, da äh, mir si mat K schreiwen. An wat hu mer hei? Holz. Holz. So. An da kucke mer, de Banner misst elo fäerdeg sinn, da kënne mer Gold schmëlzen. Ech verlafe mech a mengem klengen Häuschen. So, da kënne mer Gold schmëlzen. So. An dat hei misst och fix goen. Ja. Dann Quell. Quell war Quell leeë mer soss nidder, wa mer net méi an d'Minn ginn oder sou, oder? Obwuel, nee, Quell gi mer nidderleeën. Oh, wat ass dat e Geleefs hei? Wat ass eigentlech hei dran? Ma da maache mer do... Maache mer Quell hei dran. An déi Saache vu Monsteren. An dat doten. Do hunn ech Plaz dofir. So, maache mer déi erëm. Hopp. Was hunn ech elo nach rausgeholl gehat? Ah ja, cool. So. Sou vill Pfeiler brauche mer net. Pfeile maache mer elo d'Monstersaachen dran. An déi doten. An ja, verrottet Fleesch. Dat doten. Pfeiler halen ech. Äh, wat gëtt et elo nach? Sou, nee, okay. Dat ass alles. Bëssen Uerdnung muss, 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 muss jo sinn. Gerempelt, Kies, Erde, maache mer hei Kies, sou. Hei ass da Gestengs. Obwuel ech deen dote, déi dote Steng, Granit an äh, den aneren do hunn ech äh, léiwer wann se geschlaff sinn, also glat sinn. Sou wéi hei. Hunn ech léiwer wann se. So. Gold muss fäerdeg sinn, oder? Nee, nach net ganz. Doch, das ist fäerdeg. So. Da fir de Rescht vun der Zäit, wou ech nach ophuelen, vun dëser Opnamsession, ginn ech dann bis an d'Duerf kucken. Dohannen ass nach net extra vill. Do kann iergendwann eng Kéier eppes sinn. De Bam hei gefält mer. An deen ass natierlech. So, lauf mal erof. Ka sinn, dass dann, wa mer, wann ech heiansdo eng nei Opnam ophuelen, dass ech net ëmmer op deem nämmlechte Punkt sinn, wou ech opgehalen hunn, well ech jo nach mat deenen aneren hei spillen an datt ech vläit dat eent oder anert scho méi hunn oder manner hunn oder scho méi wäit gebaut hunn. Dat kann alles sinn, wëll ech jo net alles ophuelen. A wann ech mat deenen anere spillen, huelen ech och net ëmmer alles op, wëll ech vläit dee Moment keng Loscht hunn oder esou. Spille ganz oft ouni datt ech ophuelen. Mee d'Folge kommen awer nach, also Let's Play geet weider vu Minecraft an ähm, ja, das just net so ganz ja dat heescht ka sinn, dass dann eng Kéier ganz aner Saachen hei sinn, zum Beispill déi aner baue jo och nach mega vill an wann ech mat deene spillen, dann hunn ech och net grad ëmmer op. Wëll ech dann heiansdo an enger Party och sinn an da spillt deen een dat anert Spill an deen dat dat anert Spill an dann ass dat e Kuddelmuddel, wann ee géing ophuelen. An aus deem Grond kann et sinn, wa mer dann eng nei Opnamesession maachen, dass ech op, dass ech op engem anere Punkt sinn. Dat kann alles sinn. An vill méi hunn, datt ech vläit méi wäit an der Minn sinn, datt ech vläit méi wäit Ressourcen ofgebaut hunn an datt ech méi, jo, vläit souguer zoustänneg wunnen. Dat kann alles sinn, awer dat wäert ech dann erklären. Ech erklären dann alles, wat geschitt ass a wat ge, jo, ech erziele just net all eenzele Steen op, deen ech dann gefarmt hunn oder esou. Dat ass. Firwat hunn ech eigentlech ëmmer gefarmt? Bon, ech géing soen, dat war et da elo. Ech muss nach dréngend fort. An ech hu mer geduet, ech huelen dann nach e bëssen puer Minecraft-Folgen op. Hunn ech da elo gemaach. Mir gesinn eis dann demnächst erëm an der nächster Folg vun Let's Play Minecraft Staffel 2. An jo. Bis dann. Ciao.